Helo Huw, sy'n mynd? Ie, iawn. Dych ymlaen at y tymor yma. Ie. O, Tom, mae wedi bod yn ddechrau. Da iawn i'r tymor i Caernarfon, gêm gyfartal, nebyn Pen-y-bont, wedi'n ennill oedd i gartra, nebyn Drenewydd. Be ti wedi gwneud o'r ddwy gêm yna? Mae'r garfan wedi dangos cymeriad yn ddwy gêm, o'n i'n teimlo. Do, mae'r bech wedi bod yn wych, mae wedi dod yn ôl yn y ddau gêm. Di bach yn siomedig yn y gêm cyntaf, ni ddim ennill, ond i ddweud gwir y Pen-y-bont yn dda, sy'n sgorio'r gol cyntaf. Wedyn dwi'n un tîm ar ôl hwnna ddim mynd i ennill, ond ni ddim wneud digon da yn y gêm cyntaf yma. Yn yr ail gêm erbyn Drenewydd, yn un i fath rili, tan nhw sgorio, ni ddim rili yn y gêm, neu ni ddim chwarae digon da. Ar ôl y gol, ni dechrau chwarae, ac fel i ddweud, ni oedd y tîm gorau, 5 munud ar ôl ail hanner, Drenewydd oedd y gorau eto. Sgorio gol, ond ddim digon da gyda ni, ond wedyn ar ôl hynny oedd y bechgyn yn wych. Boes di ddod i ffwrdd o fain, peth fel yna, mae'n dangos y cryfder, y sgwad cyfar wan, maen nhw gyd i chwarae. Ac nhw dod ymlaen ac ennill y gêm fel ti'n dweud, falle ffordd arall o pawb yn meddwl am mynd i bod. Ond neis i gyda Drenewydd acw, tro cyntaf, ers 1988 mae'n wedi dweud ydw i. Ie, wrth gwrs. O ran y garfan, chi sôn am bobl yn dod i ar y fainc, felly, mae'n edrych bod yna gymysgedd reit da o chyrwyr profiadol a rhai felly'n bach ifancach reit. Mae'n edrych bod yna blend reit da chyrwyr yn y garfan ar hyn o bryd. Yndi, mae hwnna'n anferth. Mae'n siawns i ni roi cyfle i gyd o boes lleol. Dyna ydy'r beth ni'n trio wneud yn y clwb. Gyd o'r chwaraewyr gorau lleol, maen nhw angen cael cyfle, a mae hwnna'n bwysig i ni aros at hynny. Wedyn ar ôl hwnna, dyn ni'n trio dod o bechgyn i fewn sy'n mynd i gwella'r tîm, ac does ddim tîm gorau i chwarae i cofi am i. Ac rwy'n dweud wrthi, does ddim bwys os nhw'n ennill golli neu gael gêm gyfartal, os mae'r boes gyd yn rhoi digon i fewn am y crys. Ac mae hwnna'n wir, mae wedi bod yn profiadol hwnna, just os wythnesau dwi wedi bod efo nhw. Mae wedi bod yn briliant, ac gobeithio mae'n dweud ti ar ryw repay yn rhyw dipyn bach rwan efo'r bechgyn a'r fath o management team sy'n gynnu. Ie, wel, ddech chi sôn am ddod eich rhyw mewn. Mae'n edrych hyd yma, nath Paul Mendes sgorio i gol gyntaf yn erbyn Drenewydd, Mike Hayes yn hynt wedi sgorio, a nath Mike Hayes rhaid gol at blat i Sean Bradley yn erbyn Drenewydd, Chaerteg. A mae Tibet hefyd yn y gol yn seining newydd. Sut ti'n meddwl nhw wedi setlo fewn, a pa mor hapus oeddech chi i gael chyrwyr yma fewn sy'n amlwg wedi hit the ground running fel sy'n rhywun ddweud? Ie, oedd o'n anodd, pan ar ei Sean gadael, mae fi ddim gweld o'n dod i ddweud y gwir, a wedyn oedd i bach panic stations a beth o'n land. Mae gen i lot o contact yn y gêm, dwi wedi bod o gwmpas am digon hir rwan, ac beth bwysig i fi i ddim i brosio mewn i cael chwaraewyr i fewn, ydy cael chwaraewyr iawn i fewn i'r clwb, a mae rhaid nhw ffitio fewn efo beth yn eisiau. Ti wedi dweud amdano y tri fanna, dyn ni'n dod y Jack Flemmo i fewn, dyn ni'n dod y Asa Hamilton i fewn, dyn ni'n dod y Cai yn ôl, Iddon yn ôl. Dyn ni wedi dod y chwaraewyr i fewn i'r clwb rwan. Mae bwysig yn ni cadw y bechgyn oedd yna, ond dim meddwl dyn ni wedi dod un y ddau i fewn sy'n rhoi beth gwahanol iddyn ni rwan. Mae Caernarfon heb di sgorio lot o goliau dros y ddau tymor diwetha. Oedd o'n bwysig bod dwi'n trio dod i fewn. Falle bod gynnu gormod fyny top rwan, ond bydd o'n anodd i fi edrych ar ôl y gyd yn chwarae fyna. Ond 4 gol mewn 2 gêm, hwnna ddim yn ddrwg o gwbl sti. Na. Wrth edrych ymlaen am y tymor, yn amlwg pam nath tymor oedd i ben, tymor dwytha, mi oedd Caernarfon yn y sefydliad play-offs Europa, felly. A dyna di'r uchelgais blwyddyn yma, cyrraedd y top ucha yna, wyt ti'n meddwl fwy hir dymor? Di'r uchelgais di am y tymor, nath o fedd? Mae'n anodd, mae'n amser caled i pawb ar y funud. Dyn ni dod o lot o chwaraewyr newydd i fewn. Does yna neb quite yn siŵr, oedd y gêm cyntaf ni ddim yn chwarae dda. Yr ail gêm yma, dyn ni wedi cael dipyn o siap iddyn hynny. Ond dyn ni gael 2 anaf yn y gêm cyntaf, gallu 2 amddiffynwyr. Dyn ni'n gorfod chwarae brwci left back yn y gêm diwethaf yma. Mae boes di gorfod
symud y gwmpas, maen nhw'n trio brynu fewn I beth I wneud, ond mae gennau staff gwych, pan mae bethau'n mynd yn iawn, y rheolwr sy'n cael gyda'r Clwb a bethau o'n mae yna lot o pobl tu ôl I scenes a mae pobl ddim yn gweld, a mae'r ffis, Cef a Rhys wedi bod yn ffantastig I fi. Dwi ddim yn gwneud lot yn y clwb, wneud y ddau nhw dweud, dwi'n just troi fyny a wneud y pêl-droed ar y gen I gemau. Ond y gonci wir gyda'r gwaith caled, maen nhw'n wneud. Dwi'n dwi'n edrych arnyn nhw, ond mae gennau lot o trust yn y tri boi yna, ac maen nhw angen lot o clod hefyd o beth maen nhw'n wneud. Ie, wedyn, yn amlwg, ti'n edrych ar Caernarfon ag yr ofal, mae'n un o'r llefydd anoddau I fynd yn y gyngrair pan mae'r fans I gyd yna, heb I ail, rili. Faint mae'r hogia a chdi'n benodol sy'n edrych ymlaen at gael cefnogwyr yn ôl yn yr ofal, a faint o hwb fydd o i'r tîm pan mae hynna'n cael digwydd? Mae'n anferth. Y clwb anodd I mynd I chwanebu'n y cefnogwyr. Da ni gael ddau penalty shout yn diwedd yn erbyn pen y bont, ac nhw'n half-hearted. Dyn nhw ddim yn definite yn byd, ond bys y darman tu ôl i'r gol ne yn gweiddi amdano fo hefyd. Falle bys wedi influencio'r referee y barnwr ne, jyst I cael un a bys y gêm yn wahanol. So dyn ni'n methu pethau fel ne, cos mae'n ffeithio pobl. Rei pobl yn neud nhw well. A weithio mae'n gwneud un y ddau meddwl dim bach mwy amdano gêm nhw. Ac I chwarae, dwi'n trefeilio lawr y 55 neu un y ddau ni, ond mae jyst ddim yn teimlo hanner mor bell pan ti'n gwybod yna ti'n mynd I troi fyny, mae'n mynd I fod 700 o bobl yn yna mwy yn canu denw ac eisiau cefnogi ti. Mae hwnna'n ffantastig ac dim bwys be mae clwbiau eraill yn gwneud, dwi'n neb efo beth sydd gennym ni yn Caernarfon ac dyn ni yn methu nhw, ond maen nhw'n dal yn trio dod ac oedd nhw'n wych I gweld un y ddau yn hongian dros y ffens a bethau o'n so mae'n teimlad ffantastig I troi fyny I wneud hwnna. O'n i'n gwybod bod yna scaffold wedi cael ei roi fyny ar wal yr ofal lle, mae hynna'n gret I weld. Be arall yn sioen I chdi da? Oedd yn amlwg pan oedd y tymor wedi dweud ben, tymor dweud rhaid, mi oedd Caernarfon dal yn y gwpan, a pan dwi wedi bod yn yr ofal felly, mae'r gwpan yn rhywbeth mae'r fans yn siarad mewn anfo. Ydy Caernarfon yn edrych am, cup run season yma, ti'n meddwl? Wel, y pwynt ydy wneud bob beth yn iawn. O'n i'n andros yn lwcus blwyddyn diwetha. Dwi'n meddwl bod ni wedi gorffen yn 4 blwyddyn diwetha. A falle, yn y play-offs, ni y tîm ffom allan gyda tîm dal yn efo. Ni y tîm yn ffom, a dwi'n meddwl blwyddyn diwetha bos wedi bod yn siawns masif yn ei mynd I Ewrop. A dwi'n siomedig y ffordd wedi digwydd, ond y rhaid un y tîm bod yn anffodus, a dwi'n meddwl ni wedi cael y short straw dipyn bach. Dwi'n deall pan ei bari cael I fewn, ond os ti'n edrych ar y result o'r blwyddyn yn neud yn dda ar adeg, ni y tîm in form, a fel ti'n dweud, ni yn y gwpan. So, os dwi'n wedi bod yn cyfle gwych iddyn ni, ac un o'n ni'n ffansio. So, mae'r job I ti yn neud y dda am bob beth ni'n mynd I fewn. Mae rhaid I ni defnyddio'r squad, so mae'n neud lot o gêm byd-week rwan. A mae chwaraewyr yn Cymru ddim wedi gwneud lot o hynny. Ond dyn ni'n ymarfer 2 waith I wythnos, so mae'n wahanol pan ydych chi'n chwarae gemau. Dyn ni wedi chwarae gêm yn erbyn Everton, a wedyn ni'n erbyn pen y bont, dyn ni wedi cael 3 yna I 3 cefnwr. So, mae'n dweud si faint o competitive ydy gemau beth fel yna. So, falle bod ni'n edrych am dod un y ddau arall I fewn cyn ni fe gorffen, ond rhaid ni'n neud yn siŵr bod ni'n cael y chwaraewyr iawn I fewn i'r clwb. Ac yn neud ni bell, a fel ti'n dweud, hwnna ydy'r beth, ond ti'n ennill bob beth dyn ni'n mynd I fewn. A wedyn, wrth edrych ymlaen at y gêm nesaf lle, ti'n sôn am pan mae'r brysur ydy a pan mae'r gyflym mae gema'n dod. Wyt ti'n mynd I edrych ar wneud newidiadau i'r tîm erbyn y gêm nesaf? Di'r tîm reit settled ar y funud o ran yr 11 sy'n dechrau lle? Na, dwi'n sy'n neb, sy'n neb rili'n gael y tîm chwarae, os maen nhw'n troi fyny a maen nhw ddim yn perfformio. Mae'n chwaraewyr I dod I fewn yn bob safle rwan. So, maen nhw gyd yn gwybod, dwi'n meddwl hwnna sy'n un o'r pethau mwy amdano ni. Mae'n chwaraewyr yn gwybod mae rhaid yn nhw'n troi fyny, rhaid yn nhw'n rhoi shift I fewn, ac os maen nhw ddim, bydd y pobl yn dod I ffwrdd. So ddim lot o tîmau bys ddim wedi dod â Sean Bradley a Darren Thomas I ffwrdd mewn gêm. Ac ni'n mynd I wneud hynny I roi
mwy ar y cae, boed efo dipyn bach mwy o coesau rhedeg, maen nhw wedi blino, nhw wedi rhoi shift anferth i fewn. So pan ydych chi'n medru gwneud pethau fel yna, mae pethau yn edrych yn dda yn ei. So mynd ymlaen, dyn ni ddim yn ddrwg, falle yn y ddau mwy defenders dyn ni angen rwan, ond mae'n just dal ati, mae'n gyd mwynhau ar y funud. So mae'n lle anodd i mynd i Bari, mae gen ni ddau o'r tîm a ni'n mynd i Ewrop yn y 4 game contest sydd yn anodd. Ni'n mynd i Bari wedyn ni i'r Seinti Newydd. So, ond dyn ni'n gwybod mae dyn ni ennill ar y ffordd rwan. Dyn ni wedi cyrraedd Dyn Newydd, a ni'n cael game gyfartal erbyn Bari cyn yr lockdown acw. So, ie, dyn ni ddim yn siai o chwarae neb. Does gen i ddim ofn o neb. Gret. Diolch yn fawr iawn am gymryd amser i siarad dwi heddiw dy Huw. Pob lwc am weddill y tymor. Bleser siarad efo chdi. Brilliant, diolch yn fawr ti Huw. Super.